lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Pamuklat a amanu, kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaurasan, ban maus king kekatamung patulunan ing nuan a apostol ning Ginu, Santiago, a kekatamung patulunan. King keyang pamamilatan, daun tala ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Panalangin a pamagsadya. Ginu ming Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirap at manga menatbus kekami. Sisisian mi manga pagkalungkutan, ing tutung masakit king lub mi, ing sablang marok a depat mi. Uling ika, Dios ming lakwas kaluguran, mangapalalu kami king sablang nanu. Inya pin tatantu kaming matibe, e na miuman paliwas mangga mikasala keka. Nung saupan mu kami king mal a grasya mu, ampong lisyan ming irayu ing sablang makauli king pamikasala mi, tatantu na ke mang magkumpisal ampong tuntunan mi ing utus at parusa, a bunga na ning kasalanan a depat mi. Ibat king aldo ngeni, iyawad ming patawad keka, layun naman maniwala kaming masakit king e mu kami salanan, patawaran, uli ning pamailasan at pangamate mu king krus. Amen. Pamuklat a dalit. Panalangin a pamuklat. Dios a Ginu mi, alang angga ing pakalulu mu, nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arap at nanuman, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi. Ban ting upaya niting nobena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka at king kaluguran mung apostol, at kekaming patulunan, a nung kaninu mi pikakautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka. E mu sa papansingan, kalugud-lugud a Ginu, ing beyatan ning kekaming pamikasala, a ngeni sisisian mi namang mataktak, at king mipnung kababan lub. Ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang kasalanan mi. Aduan mi iti, alang-alang king lua nang kalugud-lugud ning malinis mung Indu, at alang-alang king martilyung dikila na ning patulunan ming apostol Santiago, layun apangaintuliran mi sana ing samban da ka at purian, kambe na king ligayang alang kapupusan karin banua. Amen. Panalangin king aldo-aldo. Tamu ngan pu. O binang tapat a disipulu ning Dibinung Maestrong i Jesus, a birian nang piniling metung karing mumuna nang asias ning keyang banal a iglesia, o ibpa at pintakasi ning bininyagan, miparangalan ka sa karing sablang karinan, misaplala la sana karing maldang tau, antimong bantug dang patulunan. Matula kami kekang patulunan, king nula man karin karinan keting yatu, ing kekang deboto, ayan da ka at parating pagdulapan, pagamu-amu ming aduan, pagkalaman mu kaming ditak mu man, king pangaintuliran dang tinggap ding e pa bilang mung deboto. Palsintan da ka at kagum da reting kekang talasuyu, gagalang da ka, mangapagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu, ing mayubu mung kalam, at ing maligaya mung lagyu, ing kekang saup, patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nuan a kasalpantayanan at takut king Dios, at pakiabutan mi sa king mayupayang Ginung Dios, ing ipagkalub na kekami ing kalam a aduan mi, king kekang kapamilatan kaniting nobena, nung makaligaya keka at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. Ditak a penandit at mitmung katahimikan, kekatamu lang aduan ding kekatamung sariling kapagnasan. Lukluk tamu. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpang kang San Mateo. Kanita naman, ding 11 a alagad, minta no Galilea, ketang kabunduk-bundukan karin annunnu no pepatuntan Jesus para makikit kaya. Panakit da kang Jesus, siniklaud la king arapan na. Pistaman ding aliwa, atin la pang kapikakunuan. Pepita nong Jesus at nganang migsalita karela, Ing sablang kayupayan karin banua at keti sulip, miyabie kanaku. Munta kayu, uli nita, karing sablang bansa, at gawan yu lang alagad ku. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu, at ituru yu lang tupad ing sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, wa, anggaman king kapupusan ning panaun. Ing ditak a pinandit, mitmung katahimikan tamung migunam king amanu na ning Ginu. O kayumuimuan a malugud a Ibpang talapanyapat mayap, pepakit mu ing kekang katapatan karing kautusan a likwan na ning Dibinung Maestro. Bayu pa ing keyang pamaitas banua, king kapamilatan ning pamanaral mu king banal a ebanghelyo, angga na karin king Espanya. Ikami ngeni, pupurian da ka, sasaplala at pasalamatan, kauli ning tanda ning lugud mu para king kekaming anak mu. Akilala mi sa ing keritakan na ning deraptan ming kasuyuan keka, nung pakitulad mu mu king dakal nang binunga ning obra mung pamipalaganap king kasalpantayanan a matingid mung penaral karing sablang bansa. Maging uliran da ka sana, Ibpa ming patulunan, king kekaming pamapakipagkal kaniting bie. Ban ikami man sana, tune ming agampanan ing kekeng kayabusan, maging talatuki nang Kristo. Manana sanang ing bie mu mismu, anting tapat nang talatuki at alagad ning Ginu. Yang kekaming gawang giya karing pansarili ming bie at katataulian, kabang kekami apung pupusanan iting pamagsiab ming karangalan mu. Ampunan me pu iting balayan ming betis, ban manatili kekaming kasalpantayanan at grasya ning Dios angga king kapupusan ning yatu, at ning alang anggang pakalulu ning Dios. Miyabe ke sa keka ketang karinan ning tulang e mapupus karin banua. Amen. Pamamasa at pamigunam king mitmung katahimikan. Panalangin karing balang aldo ning nobena. Pamiparangal kang Santiago. O Nuan a Santiago, mitmung kaligayan king Espanya at niting Betis balayan, king bie't kamatayan ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampan ing kekeng tetagan, keka peniwala na ganap a tepangan, king bamung arapat Espanya ya ngan, maging kayarian ning kasalpantayanan. Ing ba nang ablasan ing pagalmu't puyat, ibat Jerusalem meko yang linakad, Emperatris banua, Indung Lusuk wagas, ba na kang dalawan, Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu, apostol miraun lubus king buntuk mu, kildas ning pataram uli na pin Kristo. Ing kaba ning bie mi, ing kekeng amasdan, balayan ning Betis, keka yang lingapan, kaniti nang balen, sariling dangalan, ing binie mu keya, bokasyun lang dakal. Ligaya king Ibpa kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king bie't kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Responsorio. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, Inya sat ngeni parangalan da ka. Uling ikang minunan diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ipanalangin mu kami, o Nuan a Santiago. Ba ming apangituliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, uli ning pakalulu mu, bie meng talapamilatan ning Nuan Apostol Santiago, alimu ning kayarian Espanya, nune pati na keni Betis, ing balen ming sinta, king keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nang dumpa, ipanigapu mi pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut mi namang nabangnan ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun kekayu ngan pu. Yabe tala pu king sarili tang panalangin ding makatuking kapasalamatan kambe ra pu ring karelang pamilya. Monri and Mary Jo Marquez, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Richard and Jane Giao, Alain and Minnie Lakindanum, JR Kate, Irene Tabu, Jello and Benis Lakindanum, Manuel, Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, and Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Eric Dutch, Kennard and Anna King, Juanito, Aime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago, Joe and Nereo, Tantengco, Santiago, Pangan, and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Elena Castro, Junior and Jonah Cancio, Romeo Cancio, Rodrigo and Regina Ocampo, Chito and Irene Betwin, Lilia Perez, Divina and Oscar Setasate, Lynn and Sayuri Itsuka, Natividad Alonso, Iris Jomay and Enzo Sagmit, Josephine Santillana, Sarah Jane Kiambao, Bituin family, Dimalanta, Santillana, Sagmit, Yao, Ocampo, and Dizon family, Chris and Dan Barrett, Doktora Leleng Santiago, Rex, Arlene, and Otis, Riley Laksa, Chit Navarro, James Owen David, Maria, Auring, Sila, Puring, Tess, Lenny, Sian, and Charlene Dizon. Concon, Yeye, Rona, Tony, Marie, Maricar, Lala, Mel, Rina, Lalaine, Red, Seth, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Diala, Manlutak and Ginto family, Elizabeth, Julieta, Federico, Arlene, Nelson, and Randy David, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Joseph and Lisel Sapanta, Alan and Lisa Kayanan, Edgar Gatus, Bobet and Lenny Cruz, Sian and Charlene Dizon, Miguel Cruz, Roy and Remy Bituin, Mark, Gianni, and Sky Bituin, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Adrian Argonza, Jeffrey Punzalan, Joselito Romero, Joven Romero, Josephine Toledana, Lemuel Miranda, Richard Paulo, Ray Ricardo Yao, Sikat Almario family, Braulio Junior and Albreta Manlutak, Val and Chat Bautista, Roden and Carlota Manlutak, John Romel and April Manlutak, Ramil and Lian Manlutak, Ralph and Hazel Manlutak, Dan and Kat Angeles, Joe and Virgie David, Joey and Lucille Angeles, Bert and Evelyn Roque, Ador and Baby Lapira, Christina Lumanog, Larry Lumanog, Nino and Loisa Aquino, Agnes and Raymond Pabustan, Rolando and Sinprosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Tay and Malu Bituin, KG, Kobe, Kyle and Kion Bituin, Caroline and Jaren Kyle Hinco, Laika Dayan David, Gil and Emeline Mendoza, Geraldine Limpin, Maria Leonie Yumang, Marlene David, Tito Gozum, Gertrudes Velasco, Evelyn Yabot, Agnes Malaluan, June and Alice Kayanan, John Alfred, April, AJ, Anika, and Aliana Kayanan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glor Turla, Erlinda Castro, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Angelica Pabustan, Ronald Fernandez, Remy, Lito Manuntag, Kim, Tim and Jim Manuntag, Rodi and Estela Razon, Winifreda Gosum, Boy and Nenita Roque, Felisa Manlutak, Araceli Razon, Pepe and Mercy Sanggalang, Jessie, Marie, Arnel, Mary, Marisa Razon, Alex and Remy de la Cruz, Armando, Adolfo Garcia, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Sharol Regala, James and Margie Stupin, Dave and Maricon Steyerwald, Brian and Marlene Leiter, Romeo and Grace Alonso, Consolacion David, Ireneo Canlas, Donna Manlutak, Emerito Bitug, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza, and Eleonora David, Oscar Bustamante, Feliciano Tubia, Cuenco and Tarok family, Christopher, Zenaida, Crysen, Nicole Cuenco, Remedios Tarok, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Ernesto Dabu Jr., Coronel and Millares family, Fernan and Cristina Clemente, Jorelin Santos de los Santos, Teresita and Noemi de los Santos, Ralph Hermoso, Maria Rowena Rose Manlutak, Pedro and Juliana Salonga, Ariel and Daisy de los Reyes, Isa Ronquillo, Luisa David, Dan and Kat Angeles, Joe and Virgie David, Joey and Lucille Angeles, Ador and Baby Lapira, Bert and Evelyn Roque. Para king makapasubaling kayaduanan da di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Marita and Lito Paule, Candida and Edward Miguel, Jonalyn De Dios, Martin and Jem Palo, Betty Ong, Hain and Joby Tulio, Ruth and Leo Chris Manlutak, Clyde Flores, Michelle Pauline Deirit, Dante and Paul Torres, Tristan Dabu, Vivian Lapira, Joe Mendoza, Mark Leo Gatus, Mark Henner and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Junior Torres, Aldrin and Aaron Kayanan, Crisalin Gatus, Eliza Kayanan, Fatima Judith Rezo, Frances Joy Ocampo, Rosely May Between, JJ, Charmaine Between, Ofelia Mendoza, Marcelina Taruk, Leomar Santos, Ashley Jinro, Ivy Santos, Aldrin Paul Taruk, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Eddie Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, Rosie Yumul, Jason Reyes, Erickson, Edmond, and Eliezer Ramos, Arnold and Maniel Kayanan, Cynthia and Diosdado Masankay, Jomel Alvarez, Adrian Malvar, Brian Datu, PM Torres, Tonton Torres, George and Marlene Hinco, Nel Arlene and Ferdy Nuki, Raymar and Mariel, Laika Manlutak, Nova, Niel, Nisha and Nicole Ocampo, Jolan and Allen Pineda, Ali Santos, Angelita Angeles, Celia and Baisel Borlongan, Dionisio and Rodolfo Cuenco, Richard Laksamana, Ralph Malcolm, Joan, John Paulo, Edgar and Flora David, Rolly Teng, John Kevin and Pamela Rain, Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Tristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Leo and Chris Sitcharing, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Annalyn Teng, Michelle and Andrew Gonzalez, Praxedes Dizon, John Benedict Bitwin, Iris Corazon Perez, Jennifer Di Malanta, Leslie Pineda, Grace Alonso, Ronnie and Lani Wanta, Grace Kayanan, Arthur and Telma Musngi, Jeff, Roxanne and Lucas Gintu, Rainiel, Marie, EG, US, Yesa David, Songco family, Jesse and Cathy Rodriguez, Jade, Charm, Junjun, MJ, Manlulu family, pamilya nang Apung Ading, Muñoz family, Leonardo family, JC, JP, and JR Mendoza, Lucy Sunglao, Jerome Mendoza, Ederlina Malyari. Para king malagwang kapaldanan da ri Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Kit Villa, Robert David, Wenceslao Canonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Orit Offstein, Jordana Mazzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Celerina de Leon, Noel Limin, Jesus Limin, Thelma Rodriguez, Joseph Ferrer, Lucia Flores, Yoli Tayag, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Jairo Franco Labitag, Minda Miklat, Maria Teresa Pakatkatin, Lani De Jesus, Lucina Taruk, Alberto Roque, Clarita Gosum, Claudia Almario, Rita Chongco, Anthony Gosum, Nanita Cangco, Edna Zetazate, Danilo Dimalanta, Irene Bituin, Reynaldo and Francisco Dimalanta Jr., Antonia Roque, Roberto Alonso, Devinia Zetazate, Perfecto Montases Sr., Lou Montases, Rose Roman, Aldrey Louis and Leslie Pineda, Hal and Lisel Vitug, Muy and Ivy Vitug, Faith and Hope Vitug, Herich and Joy Carlos, Hans and Jace Carlos, Ana Marie Parbo, Cynthia Santiago, Norberta Bartolome, Victor Udarbe, Angelita Dabu, Paulita Gulapa, Alona Palo, Tita Lumanog, Jane Caburata, Marsing Lagman, Florentino Reyes Jr., Fernando Cancio, Anterio Camacho, Salvador Pangilinan Jr., Mario Garcia, Dina and Ignacia Evangelista, Lucia David, John Aquino, Constancia Sapiandante, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Corazon Evangelista, Wilfredo Basilio, Tolentino Santos, Jose Castro, Arsenia Inco, Josie Inco, Romeo Jordan Alonso, Aiden Jerome Mendoza, Vicente and Juanita Regala, Ken Paul, Ellery Claire Malit, Virgilio David. Para king kapayapan da ring kaladua da di Alberto, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrude, Cesar, Rogelio, Oscar, Angelica, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess, Mariano, Lourdes, Leonida, Eloy, Erlinda, Dante, Jesus, Tayag, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose, Tungco Sr., Isabel Gonzalez, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Amilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, George, Nenita, Miguel, Pasencia, Cecilia, John, Annie King, Loreto, Corazon, Jerry, Danilo, Cora, Noring, Pido, Joji, Ronnie, Jesse, Tony Boy, Humbilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Eufrasinia, Francisco, Gloria, Meliton, Michael, Manolito, Diosdado Sr., Magdalena, Maria, Laida, Herman, Marcela, Alejandro, Irene, Demetrio Sr., Demetrio Jr., Ines, Lamberto, Crescencio Sr., Crescencio Jr., Victoria, Ernesto, Zenaida, Dolores, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Roberto, Cristina, Nestor, Arthur, Marvin, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Marisa, David, Magdalena, Raul, Policarpio, Teresita, Eric, JC Drens, Angelita, Celerina, Francisco, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Rogelio, Josefina, Virgilio, Prudencio, Rosa, Jolan, Rodolfo, Lucila, Lucia, Pacifico Sr. and Jr., Estrella, Felipe, Gemma, Felix, Pascual, Catalina, Ricardo, Marisol, Avel Sr. and Jr., Rosita, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Irene, Cecilio, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcela, Pacifico Sr. and Jr., Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Carol, Oscar, Julian, Ising, Nicole, Lina, Ben, Gilbert, Boy, Let, Jerry, Benjamin, Lito, Ben, Milagros, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Jenny Bell, Ernesto, Alfonso, Fulgencio, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxanne, Archie, Nico, Consolacion, Priscila, Ruben, Rufina, Reyno, Valentina, Reynaldo, Rodolfo, Chris David, Alberto, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Jorela, Marisol, Venita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Rosita, Eduardo, Paul Christian, Philip Vincent, Felipe, Elfreda, Paulina, Macario, Flora, Alfredo Senior, Adelaida, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Mark, Rufo Senior and Junior, Daniel, Alex, Arnold, Angelo, Felix Ocampo, Emerenciana, Salvador, Jose, Simona, Lucia, Regino, Poleng, Jose Senior, Jose, Ernesto, Susana, Feliciana, Carlos, Fernando, Keisha, Beth, Cynthia, Lourdes, Ruben, Montana, Rafael, Ria, Eddie, Pablo, Romeo, Perpetua, Hilaria, Fernando, Patricia, Emilio, Homer, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Antonio, Aurora, Nam Hyun, Florentino, Juanita, Casiana, Leonardo, Alfonso, Lydia, Raymundo, Dionisio, Ruben, Lourdes, Juana, Maribel, Roel, Alma, Nelson, Tomas, Florentino, Juanita, Casiana, Leonardo, Milagros, Corazon, Oting, Men, Armando, Reynaldo, Maria, Abelardo Senior, Francisco, Emily, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Jesus, Milit, Marcelina, Santiago II, Caleb, Lorenzo, Jel, Reynaldo, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benicio, Corazon, Audemar, Cecilia, Filomena, Francisca Castro, Bernadette, Pablo, Felipe, Primitiva, Feliciana, Silvino, Emilio, Maria, Ricardo, Teodoro Junior, Yolanda, Norberto, Crescencio, Melania, Daniel, Sting, Edwin, Edgar, Claire, Frances, Clarita, Maria, Pedro, Norma, Ruding, Emmanuel, Francisca, Dominga, Librada, Iluminado, Agnes, Jose Junior, Joel, Lodi, Angel, Sean, Aming, Teofila, Renato, Gerald, Jason, Filomeno, Kayanan, Antonio, Imelda, Edgardo, Miguel, Dominador, Romeo, Florentino, Glenn, Ines, Inocencio, Milagrosa, Apolonio, Cirilo, Anthony, Sofia, Wigberto, Bernadette, Nica, Raquel, Kirby, Gregorio, Manuel Garcia, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Jonathan, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Victor, Coronel, Pablo, Jordan. Purificacion, King Paulo, Priscila, Isabel, Pedro, Gilbert, Eufrosinia, Carolina, Apolonario, Lucina, Socorro, Jenibel, Rosita, Benjamin, Mardy, Darwin, Fausto, Maria, Santos, Seferina, Tiburcio, Lina, Jeronima, Petronila, Felix, Mariano, Angel, Maria Luz, Leonor, Lucila, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Mercedes, Belen, Benicio, Corazon, Ronaldo, Romel. At kareng sablang kaladua keng purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka pa karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan at tula ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, feeling ku pu, fiesta na. Gayak neng fiesta ing pisamban tamu. Sana pu, den man pusu tamu, den man pibale-bale tamu, ing buung pangatau tamu, igayak tayang masalese at malagu para king Ginu tang Jesucristo at para keng patulunan tamung i Santiago. Tahimik tala pu saguling ganakan ding kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Ginu. Karing dakal a penandit, migmatas tamu kaya at king kekatamung patulunan, karing dakal penandit, mengalinwan tamu. Karing dakal a penandit, meging maimut tamu king Dios at karing kaparang tau. Malugud tang anyaduan ing pakalulu at saup ning Ginu, kapamilatan na pung Santiagong kekatamung patulunan. Ginu, pigkalub me kekami ing alagad mung i Santiago Apostol, ba miyang maging pialimbawanan at patron. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, birian mung akilala mi ya at akayabe mi ya i Santiago, ba na keng dinan sikanan lub king bie. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pasalamatan da ka kaniting kekang apostol, ing parati na kaming antabayanan king bie mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra. Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra. Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra. Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra. Impanan taya pu ngeni ing pamaglipat da ring butul nang Santiago, ibat ketang dati nang tuknangan keng pagbinyagan papunta kening altar. Ing kafiesta na pu bukas, kapigaganakan ya. Anyang adiskubri da la reng butul nang Santiago at linipat da la at dela do Compostela king Espanya. Ini pu ing kafiestan pagmasusyan tamu bukas. Anya, king pamuklat a panalangin, manalangin tamu pu king kapasalamatan, itamung Betiseño, king kekatamung patulunan. O Ginung Dios, a mitmung lugud, pasalamatan mi ing pigkalub mung grasya, ing pangatanam ning kasalpantayanan kekami. Kayabe na niti ing pamitalakad ning kekang malagung pisamban keti Betis, ing pisamban nang Santiago a kekang apostol at kekeng patulunan. 450 banua na ing milabas, anyang mitanam ing kasalpantayanan, at migmula kanita, memunga ing marakal a mayap a pupul. Metung kareti ing balen mi, meging balen de ring dakal a pari a magsilbi king kasalpantayanan at susuyu keka. Kilub ning deting dakal a banuang milabas, mekiwangis kami king pamaglakbe nang Santiago Apostol karin Jerusalem, angga king miras ya Compostela, Espanya. Karin balang banua lalakaran mi, lalung sikanan ing kekeng kasalpantayanan. Keka, kapamilatan ning saup ning kekeng patulunan, i Santiago Apostol. Salamat pu karing tigtig ning kampana ning kekeng pisamban, paganaka at babalita mu kekaming memalen Betis, ing tahimik at daliseng kasalpantayanan a binye mu kekami. At potang miras na sana ing tauling aldo mi, at yatad de kekami ing kekang pisamban, dasan mi ya sana ing alang anggang bie ing kekang kakarinan. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristo, a mabibie at magari, kambe mu at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Balu tamu ing akilala taya ing Dios, nung tutuparan tala ring keyang kautusan. Ing sasabing balu ke, dapot e na la pamintuan ding keyang utus, iti malaram ya, at ala yu keya ing katutuan. Dapot ing tutupad karing amanu na ning Dios, ganap na ing lugud na king Dios. Makanyan tamung abalu king iya atyu kekatamu. Ing sasabing manatili ya ing Dios sukat yang mibie-bie kalupa ning bie nang Jesucristo. Pakamalan kung kakaluguran, e ya bayung kautusan ing susulat ku kekayu, nune ing sadyang kautusan a atyu kekayu, manibat na king minuna. Iti ya ing dimdam yu nang mipanaral. Makanyan man, ituring yeng bayung kautusan iting sulat ku kekayu. Bayu ya, uling lilipas na ing karalumduman at saslag ne ing tune sulu. Ing katutuan niti, meyakit king bie nang Kristo, at mayayakit mu naman iti kekayu. Ing sasabing atyu king sala, dapot kasama ne ing keyang kapatad, iti atyu ya king dalumdum. Ing lulugud king kapatad na, manatili ya king sala, at e ya maging sangkan king pamikasala ning kapara nang tau. Dapot ing ninumang masama king keyang kapatad, atyu ya king karalumduman, lalakad ya king dalumdum, at e na balu ing keyang pupuntalan, uling binulag ne ning dalumdum. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Ulitan taya pu. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Dalit kayung bayung dalit king Ginu, dalit ka king Ginu, o meto yatu. Dalit kayu king Ginu, at purian ye. Pakibat pu. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Ihayag yu aldo-aldo ing pamagligtas na kekatamu, ing keyang kayupayan karing bansa. Ipasiag yu at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Pakibat pu. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Ing linalang king banua, ya ing Ginu. Makapadurut keya ing ligaya ampon kamalan, kayupayan at leguan, ing atyu king keyang templo. Pakibat pu. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Ing Amanu meging tau ya at mekiagum yang kayabe tamu, karetang tinanggap at meniwala keya, pigkalub na ing karapatan maging anak no ning Dios. Aleluya. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Miras ing aldo ban tuparan da ri Jose at Maria ing yuyutus na ning batas nang Moises at gampanan ing seremonya king pamaglinis. Inya dela re ing anak king Jerusalem ban idaun de king Ginu. Iti ya ing makasulat king kautusan na ning Ginu, ing balang pangane lalaki, kailangan yang mitalaga king Ginu. At minta la naman karin ban midaun sakripisyu anting yuyutus na ning kautusan ning Ginu. Kaparis a pati-pati o kaya aduang pitsun. Ating metung a lalaking manuknangan karin Jerusalem, ing lagyu na Simeon, metung yang taung mayap at makitakut king Dios. Panayan na ing pamagligtas ning Israel, at ing Espiritu Santo atyu kaya. Pepabalu na kaya ning Espiritu Santo king e ya mate anggang e ne akit ing Kristu a pengaku ning Ginu. At king agyag ning Espiritu Santo, linub ya i Simeon king templo. Anyang ding pengari nang Jesus, dela re king templo, ban daptan ing yuyutus ning batas. Kimuna neng Simeon ing anak karing takde na, at pepasalamat ya king Dios, ngana, Ginu, ngening tiparan mu na ing kekang pangaku, paburen mu neng painawa ining kekang alipan. Ikit da na mu rin ding mata ku ing kekang pamagligtas, a kekang sidya king arapan ding sablang bansa. Metung a sala a pakilala king kekang dalan karing pagano, at munye dangalan king banal a kekang balen. Mipamulala la ring pengari na ning anak king sinabi nang Simeon tungkul king anak da. Binindisyunan na lang Simeon at ngana kang Mariang ima nang Jesus, Pinili ne ning Dios iting anak para king kapahamakan at king kaligtasan da ring dakal king Israel. Makatalaga yang maging tanda a ibat king Dios, dapot ding dakal a tau libakan de. Makanyan mibulalag ing isipan ding dakal, at ing kalungkutan a kasing taram ning metung a sundang sugatan ne ing pusu mu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. Nais ko pong magpakilala muna. Ako po si Among Rao. Galing po ako ng parokya ng Santiago sa Betis, sa Guagua, Pampanga. Ako po'y nagagalak na inanyayahan ako at pinilit na magpunta rito para magsara ng ating novena. Okay po? Okay po. Salamat po. Maniwala ko po o ali, pilan lang paring kinumbiran ku para manyara keng novena tamu ngeni. Minuna ke pung diling tinext ining sikat a Jesuita, i Paring Bert Allejo. "Father," sabi ko, "magmisa ka sa amin sa Betis." Mekibat ya pung gad, "Sure, Father." "Sige, Father. Anong oras ang live streaming mass nyo?" "Wala na, live streaming mu." "Hindi po, Father. Face to face na, ngaku kaya makanyan. Naku, ngana, nasa Roma pa naman ako, ngana. Sa susunod na taon na lang, ngana. So, e pu pwede. Kaybat tinext ke i Father Anton Pascual. Ini pung direktor na ning Radio Veritas. Aus, text, aus. Sobra ya pu ata busy, e makibat. Pota mabitin tamu. Tinext keng katlu ining Kapampangan pung Jesuita, Father Ted Gonzales. Sikat ya naman pu ing apostolado na kareng miasawa, kareng familia. Pero e rin pwede. Mapilan la pung paring tinext ku, i Father Orbos. Oneng siguru pu, buri nang Santiago, akung manyara keng novena na. Nya sana pu panupaya yu, aku namung atyu keti. Ing ebanghelyu tamu pu ngening aldo ngeni, ing pamagdaun da ri Maria ampo i Jose, ing anak dang i Jesus, anting anyaduan na ning batas. Kaniti pung misa, kaniting tauling aldo ning novena, kaniting lulub ya ing bayung banua, agkatan na katamu pu ning malugud a Birhen ampo i San Jose, idaun ta ngan ing e gana-gana king Dios. Ibie ta ngan kaya, inggang daralan tamu, inggang pusu tamu, inggang panalangin tamu, inggang atyu kekatamu. Nung makananu ing Birhen, dinaun na, pating kakaluluan da, pating anak na kabud, pating kabilian da ilang miasawa, dinaun na pu king Dios. Itamu man sana, kaniting payari ne ing bayung banua, malugud tang yampang, yapag, idaun king Ginu ing sabla kekatamu at e gana-ganang atyu kekatamu. Ngeni pung bengi, ining panyaranan ning novena, paburen yu pung idaun ku kekayu ring atlung karanasan. Milyari la pu reni ining mengalabasan a atlung aldo. E ne abut i Santiago. Ing abut na itamung tau mete ketang lalam. Karin ya mamapis. So ngaku kaya, o ito ngaku, tagalang aliwang grasya ing tinggap mu ngaku. Mete ne ing apisan mu ngaku. Kalaban ya yan ngaku. Pakiabutan me i Santiago, bang kanita itang milagro nang Santiago, itang bie nang Santiago, ikang miras keka ngana. Ipakaili ya pu, so, linundag ya, inabut ne Santiago at e pisan ne makanyan. Kaybat atin ku pa pung ikit, medyu matua ne, talagang abut ne i Santiago, talagang aduang gamat. Apis, kuskus keng katawan na, apis, kuskus, manalangin ya kaya. Bali pu anyang laluan ku la. Siguru anyang anak-anak kung pari, bayung megaral keng teolohiya ampong kai. Siguru pu kalyan ku la retang aduang tau nga reta. Pero nang laluan ke pu i Santiago, meingit ku keng kasalpantayanan da. Anya, anggang akung dili, inta ku pu ketang tulid na ning imahe nang Santiago. Telan ku nya mu itang platform na at tahimik, penalangin. Penalangin ku pu renggang kukuskus kang Santiago. Penalangin ku la renggang maniwala kaya. Itamu ngan, penalangin ku. Sana itamung ating maragul kasalpantayanan kening patulunan tamu, bendisyunan na kata ngan ning Ginung Dios. Atandanan ku pu, seminarista ku pa, magprosisyun keng Malialdo, San Fernando. Kaybat dinalan ke pu tulid ning palengke. Menakit kung aduang kargador, mamuat lang kargada king palengke. Anyang dinalan yeng prosesyun, binili deng kargada, dinuku la at taimtim lang mengurus. Kargador la pu reni. E la megaral kalupa ku. Pero mipakarine ku pu. Ing kasalpantayanan da, maniwala ku, akya karagul kesa king kanaku. Kaybat kong ikit, tinalan ku pu keng imahen, makataid, inuki keng prosesyon. Amen. Amen. Kadua pu. Ikayuan pu taga Betis keti. Bali ing kuwentu nang Santiago. Ining imahen nang Matamoro. E gana-ganang matua, testigu la kanini. Anyang titipa ing lahar, daramdaman de kanu reng bitis ning kabayu, dadabug keng dalan, dudurut keti Betis. Siniguradu nang Santiago, alang muntang lahar keti. Ita pu ing kuwentu tamu, ita ing pagmaragul tamu. Anya e ta dinanas lahar, bista't man limbug tamu, metanga. Pero alang lahar minta keni ing pisamban ya, ya pa rin ing pisamban tamu. Uli na ning pamagbante nang Santiago. Ini pung imahen nang Matamoro, pasalamat tamu pu kang Atsing Sel Gosyoko. Ing milwal yang pasibayu, kaybat na ning makabang panahun, kaybat na ning maluat a panahun. Ining aduang banuang migpandemya, e pu lulwal, e man mitutuki keng prosesyon. Alus deng siguru reng anak, akalinuan da ne, nya talaga no karakal migmulala pu nyang linwal ya ini. Ing fiesta na pung Santiago, talagang fiesta na July 25, at ing pagmasusyan ta kanita, ing peregrino. Ining kening altar tamu. I Santiago anting peregrino, yang minunang tinupad keng utus na ning Apung Ginung, munta kayu mabilug a yatu. Anya keng kuwentu na pu, manibat Jerusalem, miglakad ya, anggang miras ya keng Espanya. Peregrino ya. At anggang ating panata kaya, maglakad la keng Espanya, munta la Compostela, karin samban de, ing maragul nang pisamban karin Santiago. Ing July 25 ya pu ita. Nanu ing December 30? Ing pagmasusyan tamu pung December 30, bukas, anyang ikit de ing butul nang Santiago, at linipat de king Compostela, Espanya. Ausan de pung translasyun. At ing pagmasusyan kanita, i Santiagong makakabayu, Matamoro. Buri ring sabian, mekilaban kareng Moro, anyang panahun kanita, nakalaban da reng Kristiano. Pero ngeni pu, e na pu makanyan ing tema. Pero, ya naman pu, i Santiagong makakabayu, akilaban, protektan na katamuan. Atin pung metung taung mekasabi kanaku, ngana, Among, ngana, kaluat ku neng akakit i Santiago. Maniwala ku ngening linwal ya i Santiago. Maniwala ku. Anti kung daramdaman reng kalabug da ring bitis na, bendisyunan na katamu, binisita na katamu, ipagpala na katamung Santiagong pasibayu ngening banua iti. Ilako na sana ing pandemya. Maniwala ku, keng pamandalo nang Santiago ngeni, mabendisyunan tamu kaya. Karas-aras na pung Santiago, ibalu ini. Ating milagrung milyari. Ating milagrung milyari. Bigla pu, ating bisitang aduang pari. E ko man kilala. E la man kaya, basta minta la kanu, e da man balung piyesta tamu, kaya na Santiago, basta minta la, misulud la. Ing metung pu, karin yang Saint Paul, bat ya pa Laguna. Ing metung, bat ya pa Nueva Ecija, keng diocese nang Apung Bobet Malyari. Misulud la pung minta. Father, ngana, dadalaw lang kami para makita namin ang simbahan niyo. Pero nagtataka kami, nagtataka kami, ngara. Bakit ang saya-saya dito sa inyo? Bakit lahat ng taong tignan ko, nakangiti, ang saya-saya ng mga tao, ang saya-saya ng parokya mo, ngana? Mibendisyunan ka na pu. Ay, kaya reng grasyang panayan tamu, mikakotse ku sa, mikabale ku sa, mikwalta ku sa. Akakalinuan tala ring importanteng grasya na ning Ginu. Maging masaya ko sana. Maging payapa ko sana. At binye na nang Santiago ita, kabud linub ya keti pisamban. E na ko manayang grasya, e na panayang damdaman ing kalabug da reng bitis na ning kabayu na. Nandin mu, e mu abakasing tula karing tau kang kabang alben ding serenata. Kaluat ku nang ya kakit ita, linual tangan menalbe. At anyang atyu tangan keni pin, rening e taga keti apansin da. Napakasaya daw natin. Amen? Amen. Katlu pu. Katlung milagro. Anya pung Lunes, akalinuan ku na dakitan de i Santiago. So, migpahangin ku pa mu pu. Linual ku, uling mapagal ku niyang simbang bengi. Mengalinuan ku niyang misang Domingo. Melitu-litu ku, sabi ku, "Magpainawa ku pa." Anya mag-drive ku, aganaka ku ba? Ngeni ya pala dakitan i Santiago, ngaku. So, memirapal ku pung mibalik. Kabalik ku, menakit kung aksidente banda Lubao in traffic. Aru, Diyos ku, aku, e ku mitagal kanini aku. Ti-text ku ri Mark, ding seminarista, "Anu karin i Santiago?" Ay, miras ku pa na, Ay, ba't alampasan ku itang aksidente? Malapit na ku San Fernando, ing traffic a maragul. A, Diyos ku, e la gagalo ring saken. Aru, e na ku miras kanini aku, miras kanini aku. Alas 4 pu anyang milub ku Betis. Kalub ku Betis, traffic na naman. Aru, ngaku, pisan ku neng prosesyon nang Santiago. Mitauli na ku, ngaku. Kasi pu, balak kung akung salubung kang Santiago, kaybat bendisyunan ke. O neng ala, mitauli ku. Ini pu milagro. Kalub ku keng patio, atyu ku keng gulut na mismung Santiago. Balu nang milyari. Sinulapo ku. Binuat na kung Santiago. Pagtaka ku pu, atyu ku keng gulut ning truck nang Santiago. Kaybat ikit keng bubuat da i Santiago. Linub de. Kaybat tinuki kung linub. Megadi ku saguli. Sasadya ke pung bendisyunan i Santiago. Anyang miras ku kening arapan na, mengilabut ku pu. Mengilabut ku. Alam pu, dimdam keng migsalita i Santiago, ngana, "Aliwa aku ing bibindisyunan mu, aku ing mamindisyun kekayu." Ali ika ing mamindisyun kanaku. Aku ing mamindisyun kekayu. Kaniti pung panyaranan ning novena. E taya pu sasara ing novena. Bubuklat taya ing bayung banua. At keng pangabuklat na pu niting bayung banua, tandanan yu, e ta manalangin king Dios. Neng kai ing Dios yang manalangin kekatamu, na sana buklat tala ring pusu ta kaya. E taya bibindisyunan ing patulunan, yang mamindisyun kekatamu. At pigkalub na na ing bendisyun na. Ewan na katang masaya, payapang palayan na ning Dios. Amen. Kapatad, kaniting banal a panaun, manalangin tamu king Ibpa tang atyu banua, a mibulalag king keyang ganaka para king tau, kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo. Nga tamung manalangin, Ginu, manigapu keka. Ginu, manigapu ke keka. Para king kabilugan na Santa Iglesia, ipagkalub no sana ning Dios keya ring bunga ning pangabait ning Talapagligtas, a ngeni masaya nang pagmasusyan, manalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Para king meto ketawan, ikatula ra sana ring sablang tau ing kapayapan a mipahayag kapamilatan ding anghel para karing taung mayap a pilubluban, manalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Para karing sablang kayanakan at anak king yatu, mirakayanan la sana king lugud ning Dios, a meging anak mu namang malati, manalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Para karing pakakalulu at atyu king kagipitan, ding sablang mebalu at ulila, aranasan da sana ing lugud ning Dios a meging kalulu, uyab ning lugud na karela, manalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, Eugene ampo i Mary Claire Balagtas, Edgar at Cecil Turla, Rico at Cherry Reyes, Richard at Alma Roque, king karelang 25th. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Inocencia Reyes, Raul Fontanos, Lauren Santos, Niño Amiel Ocampo, Suzette De Hausen, Candra Miel Bautista, Karen Hustin Baste, Irene Dabu, Iggy David, Chona Morales, Armando Dungca, Andrew Gabriel, Lawrence Santos. Para pu king kapasalamatan da ri Dan at Kat Angeles, Joe at Virgie David, Ador and Baby Lapira, Bert and Evelyn Roque, Joey and Lucille Angeles, para karing intensyon nang Brother Rolly Teng, Betis Mekeni Abe ning Canada, para karing kapatad tamung masakit, Francisco at Maricel Dimalanta at ding kayang familia, Rowena David Crawford, para king kapayapan ding kaladua ra ri JC Drenz, Hayden Gonzales, Heidi Robinson, Josefina Ricafort, Generosa Turla. At para pu karing kekatamung host kaniting misa, deng komi, deng katekista, deng lectors, ampong commentators. At para kekatamu ngan pung makatipun ngeni keti, para karing familia tamu at ding sarili tang intention, para king parokya tamu keti Betis, malugud at tahimik talang idaun king Dios. O Dios, ikami sanang magsaya king pangabait ning kekang Anak. Mibait ke sanang pasibayung kayabe na. Ya a migdalang bayung bie keti king yatu. I Kristo a kekaming Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Sabla, magsaya, mangaplu ka king kekang kulang, tau ing sabla mung sinira, Dios ya pa ngeni ginawa. Tau ing dinatang Dios ya, tau ing Dios ku, tau ya. Ing kapayapan miras na keka, shalom, kapayapan keka na ya. Aleluya, dalit yu. Aleluya, banua at yatu. Ing Dios a meging tau. Aleluya, aleluya. Tau ing dinatang Dios ya, tau ing Dios ku, tau ya. Ing kapayapan miras na keka, shalom, kapayapan keka na ya. Tau lelangan na king mula, tau king wangis na pagewa, nung benya matari ing sabla, ing kasalanan mesira. Tau ing dinatang Dios ya, tau ing Dios ku, tau ya. Ing kapayapan miras na keka, shalom, kapayapan keka na ya. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain mi kaniting makapagmulalang pamilibayan regalu, ibat king sablang pigkalub mu kekami, daralan mi la keka ngening at daun at kalibe ra, ipagkalub mu sana kekami ing bie mung alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King aldo iti, kakatmuan mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristu ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit yang anting metung kekami. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Datang ya pa, Kristo bintang ya, at datang ya pa, Maranatha, Amen, Maranatha. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ring daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, Mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo ngeni, at ipatawad mu ing sala mi keka, pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Masayang fiesta pu kekayu ngan. Happy fiesta pu kekatamu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, mumunang dili pu, bisa tang pasalamat, maragul, maragul, malalam a kapasalamatan pu keng familia nang Atsing Sel Gosioco, keng pamaglual na pu kaniting imahen nang Santiago Matamoro, ampo keng pamangayak king altar tamu kareng bulaklak. Dakal a dakal pu salamat kang Atsing Sel. Kadua pu, bukas pu kaybat na ning misang alas 4, i Bishop Ambu ya pu magmisa, bendisyunan na ne pu ining mural mapipintura kening lele stage. So, nung pwede tayu pung abayan i Bishop Ambu, kaybat na ning misang alas 4, munta ta ketang stage, ba neng bendisyunan ining mural. E pa pu makaing yari, pero pwede ne pung mabendisyun. Ban kanita, hopefully, keng bayung banua, ayayaninig ta ne pu ining mural gewa da, na penimuna na pung Kong Willie Layug. Kaybat pu, dening columbary, ing sale da pu anggang January. So, kaybat na pu ning January, munta no keng regular prices da pu. Anya, agatan da kayu, nung bisa magpa-reserve na kayu mu pu karening columbary kening libingan da ring abu ring kekatamung miangubie, dakal pa pu, pwede na ko pung magpa-reserve. Pasalamatan taya pu ing Fiesta Committee, panimuna nang Boss Joe Mendoza, king egana-ganang serbisyu da, sakripisyu da, panimuna, ining gewa dang obligasyun pu, ining gang kafiestan tamu pu. Maragul a maragul kapasalamatan kaya, at ding kayabe na pung egana-ganang Fiesta Committee 2021. Deng misa tamu pu bukas, alas 4 ning ganing aldo, ing mumunang diling misa, kaybat alas 6, alas 8, alas 10. I Apung Dong pu keng alas 8, i Apung Seto yang alas 10. Kaybat itang gatpanapun, alas 4 ampong alas 5:30 ning gatpanapun. So, ngeni pu, kaybat na ning misa nga iti, maganap pu ing serenata da ring aduang banda, Banda 46, 48, deng pung banda keti Betis. Atin la pung serenata para kang Santiago. Kaybat na pu ning misa nga ini keni pu king tennis court. Tauli pung dili. Buri keng pakilala pu, atin tang bisitang pandangal ngeni pu, a baka anggayang bayung banua. Kaluguran ke pu, i Doktor Shine Canta. Shine, pakitayo. Dito po. Si Doktora po, voluntary po gumagawa ng inventaryo ng lahat ng mga paintings tamo, paintings natin, lahat ng mga works of art po dito sa ating simbahan at sa museum po. May isang mahalagang bagay na sinabi sa akin si Shine po kanina. Lagi tayong nag-aalala sa retablo sa simbahan. Sabi niya, "Yung museum nyo, Among, natutunaw na, nasisira na, delikado na ang ilang paintings, marurunot na la, masisira na la, mapapangan lang alikabok." E ku balu pu. Bigla ke mu pung aisip ngeni. Total, yari na pu ing egana-ganang pagawa tamu keni king parokya. Ing tutuking fiesta committee, ala neng gawan. Maliban keng bell, ining altar siguru, buri ke pung palande ay padutung ining altar tamu, kalupa na ning dati. So, siguru pu, pwede deng panigobran ing tutuking fiesta committee ining museum. E ta ne pu panayan ing National Historical Commission para gawan de iti. Siguru apulung banua bayu da kata dinan pondo reng National Historical Commission. Bayu de pu i-declare national treasure pati ining museum. Panigobran ta ne, ita namu pung manigobra kanini. So, ita pu ing mungkahi ku, e ku balu nang palage nang Brother Mok, i Ching Judy, ring aliwa keng konseho. Aisip ke mu pu ita, nandin mag-report ya pu i Shine kanaku. Atin tang metung mahalagang painting king babo. Sino megawa, Shine? Yung famous na ano? Yung isang painting sa itaas. Anyway, hindi ko madinig. Isang sikat na artist po yon. na matanda na. Siguro, kung wala tayong makitang pondo, ipagbili natin yun. Halaga 5 milyon yun. Hindi, biro lang po, biro lang po. At yeah. Anyway, tingnan natin anong pwede natin pong gawin. So, yun lang po. Maraming, maraming salamat po. We celebrate fiesta tomorrow. Wala munang mga project, wala munang worry. We just be happy people of Betis, Sons of Santiago. Masayang fiesta po sa inyong lahat. Masayang fiesta po sa akin din. Okay, magsitayo po tayo lahat. Para sa huling panalangin, ialay natin sa mahal na ina na siyang unang naghandog ng lahat sa kanya, sa ating Panginoong Diyos. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. I-bless da ko pu ngeni kening relic nang Santiago. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios, kapamilatan nang Santiago. Ing Ibpa, o ning Anak, o ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Manalbe ta pung serenata ngening bengi. Agkatan da ko pung makisalu-salu tamu pu, anggang ditak mu, ing pung magkasya. Mangan ta pu, lungub da pu keni. Choir, media, ing gamig, sir.